Ka makwerhu. Swi lava u vevuka, vevuka. Amen. Khani mambo Yehovha, khani mambo Tatana, ya ku rhamba hi nkarhi wo lumesiya phakathini ka ndyangu wa ka Tembe Tatana. Hi vule emahlweni ka wena Hosi yanga swa ku Tatana ndyangu lowu i ve ndyangu lowu hlawulekeke emahlweni ka wena Tatana wa tilo ni misava. Va rhangeli Mesiya va na xa ku khoma xona hi nkarhi lowu Tatana va tshembile wena ntsena. Hi ta ku dzunisa hi masiku ni minkarhi laha ku nga heliki. Amen. Amen. A engeta hi pfuxela a bandla la mihloti ya lixeni kasi hina halenu hi kona halenu hi representara a gurupu ya ntwanano gurupu ya lirhandzu gurupu ya twela vusiwana loko hi la ku languta a emblema leyi hi nga na yo la ka makamizete kumbe swidloko leswi hi nga na swona hi leyi yi nga kona i xapa laya bazara yi kona i xapa laya a bazara nkanjwini se hina halenu hi vumbile gurupu leyi hikwalaho ka ku a moya wa xikwembu u ehla a mbilwini ya wun'we wa hina a vumba gurupu ya ntwanano a ku va hi ta pfunana a siku la maxangu ku fana ni siku la nyama.